Kizela bapempo limene apulogolida atu apempa amene achandira forma chama kuona kuti apasidwa sobido muzi muninawo zidia tisakupasa ndibize wambiri muvume kumanda amene amaendesa kumanga kwa mpano amene chifomona amene amasapuzira panopo nenda kati kulira mathandizo oti tipeze otimangira tiyamike gawo limene lija apezeka otitandiza kotero kuti kutoka Ramadhaniku enthawi yonse ati milira panopo kutimangira chinthu chimene chichacho koma izi zimene tapemphazi zimene sitinapeze dona woti angatithandize Bwana ndi Bwana atu kiti patobani ndipenda Allah kuti akudalitseni mwambo ukata Allah yemoyo akuendeseni bwino mpaka mukafika pakomo ini. Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Choyamba ndipeleke ulemu wa Allah Mungu wa mphamvu zonse chifukwa cha ubwino wa tilola lero tidzaswalira limodzi pano. Ndi komiti yanu yonse ya ku region pereke ulemu kwa abambo tonse ndi amayi onse amene muli pano. Ine ndinokondwa kwambiri kumuthokoza Mulungu chifukwa cha moyo umene amatipatsa komanso ngati moja komanso masiku ena onsewa takhala tikutsala kudya ndi kupemphera pa zinthu zosiyanasiyana zimene zimatikhudza ife monga dziko, monga mtundu, monganso anthu. Chotero ndinachiona kuti nchabwino lero pamene tikumaliza mwambo wakupemphera kumenewo ndidzakhale nawo pa tsiku la Idi la lero. Takbir. Allahu Akbar. Anzathu akuvutika chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika pa dziko lapansi. Ndi bwino kuti nali nthawi yabwino kupemphera kuti nkhondo imeneyi ikadafika kumapeto chifukwa anthu ambiri akuzunzika. Ine chifukwa chake ndinachiona kuti chapamwamba ndidzapemphere nanu limodzi chifukwa cha ngozi yakusefukira kwa madzi. Anzathu ambiri nyumba zapita, ena minda yapita, katundu apita, ena mpaka aluza miyoyo chifukwa cha mavuto amenewa. Zinali zabwino kumapemphererana wina ndi nzake amene tikudutsa mavuto otere. Komanso tikudziwa monga amene amatilalikira mkati muja awi kukwera mitengo kwa zinthu komanso ndi mavuto ena misonkho ndi zina zotero. Anthu ambiri akuvutika mmoyo wawo wa zachuma wa tsiku ndi tsiku. Ena zakudya zimene alibe zokwanira. Timayenera anthu onsewa tapempherere chifukwa cha mavuto amene akudutsamo. Komanso ena akusowa ntchito monga zanenedwa. Ena ambiri mabizinesi awo sakuyenda bwino. Ena ya mipamba inatha komanso mabizinesi iwo sakupeza anthu owagula. Ali mavuto ambirimbiri anthu pa zachuma zakukhudza mabizinesi awo amene onso timayenera tidzapempherera kuna kuti iwowo mabizinesi awo ayende munyengo ngati imeneyi. Zilipo zambiri zimene tinatha kuzipempherera. Ndi chifukwa chake ine pamodzi ndi anzanga masheha athu nabwera kuti ndidzakhale nawo pamwambo umene wopemphera tipemphererane wina ndi nzake pa mavuto osiyanasiyana amene ife tikudutsamo. Chotero ndikuthokozeni kwambiri mwatipatsa mwayi umenewo wakukhala nawo pa mapemphero amenewa. Mmene ndabwera pano ndine okondwa kuna kuti ndakhala nanu kuno chifukwa ndikukumbukira ndangomaliza mmene school 5 hectares mawa paseli hapo ndimaye ndinkalima unayi munda wanga woyambirira nditangomaliza kumene maphunziro anga. Ndiye kuno ndikudziwako kwambiri chifukwa yoti kuno kunali munda wanga koma pakati patakhala taupanga taugawagawa anthu aupanga mapuloti
asasanduka nyumba zathu tsopano mmene mudzi kukula tauni kukula mbali yakuno. Chotero Sheikh Hassan ndine mbali wano wakuno, ine ndi wakuno mwinaso ndabwera mofulumira posa ambiri foyenda bwa 1990 ambiri madando ampanda project imeneyo tipangira limodzi kuti tiona ndi project imeneyo yakonzeka mpaka na yatha. Komanso ndamva za kapeti tionetsetse kuti nkhani ya kapeti tayikonza konse kwa abambo komanso kwa amayi. Tione za kapeti zimenezo masiku ndi milungu imene bwerayi tione tikonza bwanji nkhani za kapeti. Komanso ndamva za project imene mufuna mpanga expand kukwanya matatu ophunziriramo tiona kuti tipanga bwanji mmene ngatothandizirana malo ameneyo. Apulogolida athunso olemekezeka Musa ndamva za misewu iwiri kumene konso tiona tipanga motani tibweretse kumwina magrepo komanso ndi magreda tikonze malo amenewo akhala abwino. Ndiye popita pa nthawi project imene yonse tithandizana kuti malo amenewo takonza akhala abwino. Ine ndikupati mudzandilola tsiku lina ndizapemphere nanu mungonditenga basi kukhala mmodzi mwa inu ashe kuti basi nanenso ndizikhala pano ndiye ndizibwerabwera kupemphera nanu. Ndayi pakapita masiku awiri atatu muno ndabweranso ndapemphera limodzi tizipemphera limodzi tizikhala limodzi. Ifeyo tizipemphera Mulungu wakumwamba. Dziko lathu lili mavuto akuluakulu azachuma. Vuto lathu lili mavuto akulu akusowa ntchito, mavuto akulu aumphawi. Ngakhale takhala zaka 65 tili pa ufulu wodzilamulira. Amalawi 7 mwa Amalawi 10 aliwonse akuvutika ndi umphawi. Ngakhale takhala zaka 65 pa ufulu wodzilamulira, Amalawi 9 mwa Amalawi 10 aliwonse zovuta. Chifukwa chake nafe tinayamba ndali pamodzi ndi regional governor zinzanga tikulakalaka kuti 2030 simudzavotera mwana wanu 2030 tidzakonze zimenezo. Nkhani za chitukuko za misewu, za madzi, za magetsi tidzakonze. Nkhani za chuma, mabhizinesi zambe kwenda bwino, anthu azambe kupeza ntchito, mitengo ya zinthu idzatsike, misonkho yambiri zachotse. Zimene zakhala nkhani ya 2030. Lero tinangobwera kuti tidzapemphere kuthokoza Mulungu wakumwamba chifukwa cha moyo wabwino umene akutipatsa. Takbir! Takbir! Ndikafika hapa ndisali kulankhula kwa ngoma zikomo kwambiri. Utenganyika Tinga kutenganyika Kwele Tisa joge utituwonawu akupikidwa chakuja itu tisa joge zabu ino zikadalipo.